Ya, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Paksa enda bengket ka kita ku bas perpulungen jabu-jabuta, sope si e, mari sipesikap lebe pusuhta, guna kita ngaloken Kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabuta enda. Ras kita ertoto. Tuhan, seh ka paksana kami guna ngorati KataNdu si tersena i bas perpulungen jabu-jabu kami. E maka ngerana Kam man kami kerina, anak-anakNdu, gelah idatken kami nakan pertendin man kami, lako kami tetap mpekena-kena kegeluhen kami, mpekena perukuren kami, gelah banci kami tetap seperiahen ras teman kami. KataNdu e tuhu-tuhu jadi gegeh man kami, Tuhan. Bage pe perangkat si pakeken kami, guna kami perpulungen jabu-jabu enda Kam ka si masu-masusa, gelah la lit alang abat si erbahanca terganggu perpulungen jabu-jabu kami. Bujur Tuhan Yesus, ialoken kami KataNdu, sebab reh kami ertoto i bas gelarNdu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kekelengen ni Tuhan kerina si jadi renungenta i bas perpulungen jabu-jabu enda ibuat arah 1 Korinti 10, 1 Korinti 10 ayat 23 seh 33. 1 Korinti 10 ayat 23 seh 33, bagenda Kata Dibata. Lit kalak ngatakenca kai pe banci ilakoken. Tuhu, tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken. Ola ise pe ngukuri untung man bana saja, tapi inget pe ngukuri untung kalak si deban. Kerina daging si idayaken i tiga banci ipanndu alu la pada nungkun-nungkun i bas pusuh peratenndu. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Doni enda ras kerina isina Tuhan empuna." Adi sekalak si la tek man Jesus Kristus dilo kam man ras-ras janah tetap ukurndu dahisa, panlah kai si idangkenna man bandu alu la pada nungkun-nungkun pusuhndu. Tapi adi lit kalak ngatakenca man bandu, "Pangan enda enggo ipersembahken man berhala," ola pan pangan e erkiteken kalak si ngatakenca man bandu e dingen erkite-kiteken penggejapen i bas pusuhndu si la tetap. Labo penggejapenndu, tapi penggejapen kalak si ngatakenca man bandu e. Banci jadi lit kam ngataken, "Engkai maka penggejapen kalak si deban jadi hakim nandangi kebebasenku? Adi ngataken bujur nge aku man Dibata kerna pangan e, engkai maka ipandang kalak aku? Sedangken kukataken nge bujur man Dibata kerna pangan e." Dage, kerina si ilakokenndu subuk man ntah minem, bahanlah si e kerina tama kemulian man Dibata. Ola ibahanndu kitik ukur kalak, subuk kalak Jahudi ntah kalak perbegu ntah pe perpulungen Dibata. Bagi aku, kupala-palai erbahan si ngena ate kalak kerina i bas kerina si kubahan. Labo keuntungenku si kudarami, tapi keuntungan kalak si nterem, gelah ia terkelin. Seh jenda pengogen Kata Dibata si seh man banta, janah si jadi tema i bas PJJ-ta sekalenda e me, kerina tama kemulian man Dibata, kerina tama kemulian man Dibata, janah ibabai kita guna ngenehen uga secara budaya ras modernitas. Mejuah-juah, salam sehat man banta sekali nari, kekelengen ni Tuhan i ja pa pe kam ringan. Sangap kal geluhta sebab kepeken memang kin tangtangna manusia si pemena itepa Dibata, Adam, enggo tersinget Dibata, maka labo banci manusia e nggeluh sisada-sisada. Maka kubahan me teman penampat man bana. Nats enda lit i bas kitab Kejadin, janah biasana nats enda usur kang ipake guna petetap ntah pe i bas khotbah-khotbah renungan perjabun. Situhuna Nats enda pe secara adi sinen secara global ngerana kang kerna bahwa betul manusia itu hidup sebagai makhluk sosial si la banci nggeluh sisada bas doni enda. Butuh ia teman. E maka sangap kal kita nterem temanta, nterem teman ari, nterem teman-teman perpulungen, teman jiran tetangga ras si debanna, e nandakenca kita geluh saling mengisi sada ras si debanna alu si lit i bas kita, kebeluhen i bas kita. Enda kekelengen ni Tuhan. Oke, tapi lit i je terjadi persoalan, kai persoalan e, semakin terem kalak, reh bue ka pemikiran. Semakin banyak orang, maka akan semakin banyak pula pola berpikir, perasaan, nterem kalak erbage-bage ka nge sifat e, pengkebet e, si la kin banci arah si 10 e pasti nge berbeda sada ras si debanna, apalagi kari seh 100 ras si debanna akan semakin sulit. Janah biasana ranah konflik lebih sangat mudah digoyahkan. Adi kita erpengakap bahwa kita si benar, kita si payo, kita si hebatna, e maka ibabai kita arah paksa enda, arah sada perenungen si icidahken arah surat Paulus man perpulungen i Korinti. I ja perpulungen Korinti enda banci kataken ia perpulungen si tading i bas taneh, i bas daerah si kin menerima erbage-bage kemajuan, kemajuan zaman, peradaban, bahkan erkiteken kemajuan e erbahanca ia melala kang sinkretisme, artina penggabungan tentang kepercayaan-kepercayaan. Jadi, surat e itulisken Paulus man perpulungen i Korinti gelah erbahan perpulungen e tetap perukurenna, gelah ula min bewat-bewat e si isahken Paulus man perpulungen i Korinti, kekelengen ni Tuhan kerina. E maka man perpulungen Korinti babai Paulus alu ngataken bagenda, ya, labo kerna pangan enda si erbahanca kita ceda. Jadi, icidahken Paulus enda kerna masalah perukuren. Uga gelah ula min tondel ukur kalak, bagem kira-kira pesan Paulus adi si oge bas bahan PJJ-nta enda. Kai kataken Paulus, adi kam nukur jukut i darat, adi bas tiga, ate-ate kam milihsa, si apai pe banci ipilihndu. Adi itenahken kalak si la erkiniteken man Tuhan Yesus, si ertina banci kataken si la kin ia sada pandangen secara kiniteken man bandu, adi tetap ukurndu silahkan, panganlah e. Tama kemulian man gelar Tuhanlah e. Tapi adi itenahken kalak kam adi pangan e kin enggo ipersembahkenna man Dibata, i je adi si perdiateken ku bas bahan pustakata i bas ayat 28 ras 29 kai nina, penggejapen i bas pusuh si la tetap, i bas ayat 28 bagian akhir, janah i bas ayat 29, labo penggejapenndu tapi penggejapen kalak si ngatakenca man bandu e. Adi reh kam ku rumahna, pangan-pangan e ipersembahkenna man berhala, man dibatana enggo cibalkenna kerna si e, janah tupung reh kam erbahanca ia dongkel pusuhna. Atakenndu kal kam lenga man, apalagi lit ka sada kebiasaan adi reh temu e, manlah ia, sikaplah min ia. Tupung kam reh e, dongkel ka ukurna, ya, kai nge kuban pangan-pangan man anak enda, tena. Adi enggo begelah, enggo perukurenna lanai bo perlu ipan. Adi masalah daging e, kai si ipanndu labo jadi kai pe man banta, labo jadi persoalen, em si idah Paulus. Tapi adi si ngelitkenca e, si ngidangkenca e, pusuhna berat, wah, itu untuk apa? Sudah, tinggalkan saja. Bagem kira-kira pesan Paulus. Sebab adi tumpat ukur kalak erkiteken si e, dongkel ukurna erkiteken si e, la tama jadi pasu-pasu man banta pe. Si jadaken Paulus. Makana ituriken Paulus, Iya, labo lit banci si ngatur aku i bas si bagenda rupana. Labo memang lit, tapi adi lanai bo tama kemulian man gelar Tuhan si ibahan ras si ilakuken kita e, untuk apa diteruskan? Ya. Makana bagi nina Paulus, i bas ayat 33, "Bagi aku kupala-palai. Aku berupaya," bage kap, "aku berupaya erbahan si ngena ate kalak kerina i bas kerina si kubahan. Aku berupaya membuat sesuatu yang menyenangkan orang lain, sebab geluh enda labo banci kerna aku saja, tapi kerna kalak si deban pe harus kam kuukurken. Labo banci guna ngukurken bana ngenca," em kataken Paulus, "tapi harus ngukurken kalak si deban." Kekelengen ni Tuhan, arah renungenta enda ibabai kita ku bas sada perenungan, adi kita nggeluh, geluh sebagai manusia yang notabene adalah makhluk sosial. Adi kin ninta kita reh ku doni enda, kita nampati teman, kita erdahin guna jadi pasu-pasu. Ya, lanai bo payo kita jadi pasu-pasu, adi lanai bo tama kemulian man gelar Tuhan. Sebab tondel ukur kalak. Enggo tumpat ukur kalak, erkadiola ia. Enggo ndele atena. Lanai bo banci e ilakoken. Bagem kira-kira pesan si seh man banta. E maka i bas si nterem e, kekelengen ni Tuhan, labo banci kita maba perukurenta ngenca, labo kita banci mpeseri kalak si deban ras dirinta. Tapi harus beluh kita, ibereken Dibata kita kepentaren guna ngidah, nggejapken uga kin temanta si enda meriah ntah lang ukurna adi kubahan bagenda. Jadi lit ngukuri, ngulih-ngulihi kita ngukurisa kai si ban bahanenta e. Makana lit sada istilah katakenna bagenda, sebelum kita berbicara 10 tahun ke depan, sebenarnya kita sedang merancang dari sekarang. Enda ncidahken bahwa kai si ibahan kita genduari enda mempengaruhi kita guna ngelakukenca i bas wari si pagi. Jadi adi si ibahan kita mehuli i bas paksa enda, i bas wari-wari si rehna pe mehuli ka nge kari si ibahan kita. E si icidahken. E maka adi si mehuli si ibahan kita, e tama kemulian man gelar Tuhan, sebab ernanam man kalak si deban. I bas tataran budayata, budayata menegasken kerna runggu, salah sada guna ndalanken adat, ibenaken i bas budaya runggu. Runggu enda dahndu cidahken bahwa kita bekerja sama gelah peradaten e banci erdalan alu mehuli. Labo lit adat si ncedaken, tapi adat e selalu memberikan masukan-masukan gelah kehidupan sosialta semakin baik. Janah i bas kehidupan modernitas enda si genduari enda, harus kang kita ngidah, harus kang kita njelimet kerna si e, uga media sosial salah sada contoh kasus si baba kami, banci mpersadaken kita kerina, bagelah si ban, ula ka kita asbun, asal bunyi i bas media sosial enda, erbahanca kalak ngogesa pe, ntah kalak ndedahsa pe, ya, ngilas ate kalak, ulanai ban bage. Tapi uga gelah teridah mejile, tambah ka tawa ka teman begisa, ntah tambah ka semangatna, em si harus ilakuken kita. Uga gelah arah media sosial enda, salah sada contoh kasus arah media sosial enda, jadi sada berita si mehuli ntah menjadi pembawa kabar i bas kerina keadaan, ela si jadiken i bas media sosial enda, gelah modernitas enda pe banci teraloken, kegeluhen modernitas enda lit ka fungsina, ula ka kita ngaloken modernitas, tapi dungna kebablasan si erbahanca, ya, kai pe ate-ateta e harus si ukuri. Bagi bahanta enda, katakenna gelah ula sempat serbut ukur kalak, gelah ula ndele, gelah ula tumpat ukurna man banta, em si jadi perayakenta i bas makeken hal-hal si genduari i bas modernitas enda. Jadi enda kata Dibata si banci isehken kami man banta kerina kekelengen ni Tuhan i bas bahan PJJ-ta, tama kemulian man gelar Tuhan, mari ras-ras kita mencoba untuk erbahan si mehuli, erbahan sikap akap kalak kerina, sikap ka man banta, jadi pasu-pasu man banta, jadi tama kemulian man gelar Tuhan. Tuhan si masu-masu kata enda, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, i bas kami nggeluh sebagai manusia si kin memang makhluk sosial, butuh teman. Ajari kami Tuhan guna ndalankenca alu mehuli, si setuju ras peraten Tuhan saja. Bahan dage Tuhan arah tataran adat kami, kami nggeluh i bas gotong royong, i bas budaya runggu, i bas modernitas enda. Kerina alat modernitas ipakeken kami guna kemulian gelar Tuhan. Enda me jadi perayaken kami seh maka tuhu-tuhu kerina tama kemulian man gelar Tuhan. Ajari kami Tuhan, gelah la sangkut ukur kalak nandangi kami, tapi berupaya kami gelah ncidahken si mehulina man teman-teman kami. Enda toto kami sisehken kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salom, salam sehat.